Leej niam thiab leej txiv yuav tsum tau ua siab ntev thiab zam txim rau cov me nyuam. Leej niam thiab leej txiv tsis yog hais tias thiaj txawj tu siab rau tej me nyuam xwb, tej me nyuam los yeej txawj tu siab rau leej niam thiab leej txiv kawg nkaus nawb mog. Muaj qee zaus tus niam thiab tus txiv tsis txawj sib hlub, tsis txawj ua lub neej, sib cav sib ceg sib faib nyias mus nyias, tso tej me tub me nyuam ua ntsuag nyob tom qab, lawv quaj thiab lawv nco txog lawv niam lawv txiv heev li. Tshwj xeeb yog cov ntxhais thiab cov tub uas nyuam qhuav hlob, es sib yuav lawm tsis paub txog txoj kev ua neej. Sib yuav tau muaj ib ob tug me nyuam xwb ces ib tug rhuav rhuav ib tug, es yuav tso tej me tub me nyuam ua ntsuag ces yuav faib ob tug laus nyias yuav mus nyias. Qhov kuv pom ntau mas cov laus xws li yog kuv niam thiab kuv txiv lawv txheej sab xab maim thaum ub, mas lawv tsis muaj txog txoj kev tso tej me tub me nyuam ua ntsuag li, vim xab maim thaum ub tseem ua lub neej txom nyem, ces yus niam thiab yus txiv lawv yeej sib sib hlub sib pab kawg, thiaj muaj yus los txog niaj hnub niam no lawv tseem hlub yus tshaj plaws. Yus nco lawv txoj kev hlub kawg li. Tiam sis feem ntau xab maim no ces yog xab maim tshiab, tej tub ntxhais hluas lawv sib yuav zoo nkaus li tej me nyuam yaus xwb. Muaj qee khub mas sib yuav lawm ua lub neej sib hlub kawg, tej me tub me nyuam zoo siab heev li. Muaj qee khub mas sib yuav sib cav sib ceg lam sib yuav xwb, twb tsis kaj siab ua neej, niaj hnub sib cav sib ceg muaj lus, es muaj ib ob tug me nyuam mos mos xwb los txawm siv ua ntawv sib nrauj, tso tej me nyuam yus nyob ua ntsuag, nrog pog nrog yawg los yog nrog kwv nrog tij, ua rau tej me nyuam tu siab tshaj plaws. Tej me nyuam lawv tseem me me xwb, lawv tsis tau paub tab txog dab tsi, tiam sis nej puas paub ib hnub twg lawv loj tuaj, yog lawv paub hais tias leej niam thiab leej txiv ua li no, muab lawv tso ua ntsuag li no, ntshe lawv yuav tu siab rau nej ua niam ua txiv mus lawm ib txhis. Nej twb yog niam yog txiv, nej twb yog tus yug, nej twb hlub tsis tau. Nej muab cia nrog lwm tus nyob, nej xav hais tias luag yuav hlub tau. Luag tsuas lam lees, luag tsuas lam txais xwb, luag yeej tsis hlub, luag yeej tsis nyiam. Ua leej niam thiab leej txiv nyob, yog yus yug mob yus plab yus thiaj li hlub, tsis yog luag yug tsis mob luag plab ces luag tsis pom hlub. Yus tej me nyuam txhob tso ua ntsuag, lub neej thiaj li tsis tu siab nawb mog. Tej me nyuam thiaj tsis tu siab rau yus ua niam ua txiv. Tsam tej me nyuam tu siab rau yus ua niam ua txiv ces ntawm yus ua niam yus txiv txawm yug lawv los mob yus plab los ntshe yus tsis muaj txiaj ntsig dab tsi rau yus ua niam ua txiv nawb mog. Es cov lus ntawm no tsuas yog tshwm sim los rau peb tej tub ntxhais hluas nyuam qhuav hlob. Peb sib yuav tau ib ob tug me nyuam peb tsis txawj sib hlub es peb muab cov me nyuam tso ua ntsuag thiaj li tshwm sim muaj ntau thiab pom muaj tseeb xwb. Hais txog ntawm cov niam cov txiv uas twb muaj plaub tsib caug tawm xyoo, lawv tsis muaj txog txoj kev tso tej me tub me nyuam ua ntsuag li lawm. Yog li ntawd, peb yuav tsum tau sib hlub ua peb lub neej kom zoo nrog peb tus txij nkawm, es tsis txhob sib cav sib ceg, txhob muaj plaub muaj ntug, txhob tso tej me tub me nyuam ua ntsuag, vim lub neej ua ntsuag nws yog ib lub neej tu siab heev rau tej me tub me nyuam nawb mog.